Kam se chystáš? Jdu zaplatit měsíční splátky půjček. To je somar? Jo, osel. Kreditku a povolení přečerpání už sám neutáhnu. Veď v mBank si všetky splátky můžeš jednoducho zlučit do jednej a platit menej. Já? Ivon? Jasné. Kto preniesol svoje splátky do mBank, ušetril priemerne 63 eur mesačne a znížil si úrok o 2%. Svoju úsporu si spočítajte na mBank.sk.